Iti damag showbiz, pinasingkyadan ni Dennis Trillo a 100% a loyal isuna iti asawa na ani Jeneline Mercado. Kani kagkagumaan na nga awan ti maaramid na a mabali na pagimunan wenno pagkonsumisyonan ti asawa na. Segun ken ni Dennis, napatig ken kuana nga the peace of mind ken seguridad ni Jeneline iti panagdennada. Gaputa busy isuna iti trabaho, ken panagbalin nga asawa ken ama, saan na kayat anayunan pa dagiti parikot a mabalin nga itunda iti pananglipot. Saan met nga namungan ti aktor ti kapanunutan nga adda at ti lalaki, ti masapol nga ag-effort iti relasyon, tapat siya na rebeng na apatas laeng ti effort iti agasawa. Dayta iti damag showbiz para iti Bombo News and Views. Dayto ni Bombo Eloisa Tolentino, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, basta radyo. Bombo!